Бу күннэргэ Таатта улууһугар правительство председателин солбуйааччы Анатолий Скрыбыкин Илин эҥэр улуустар салайааччыларын мунньан, халаан уутун этэҥҥэ аһарарга аналлаах ыксалаах быһыы-майгы кэмитиэтин киэҥ ыҥырыылаах сүбэ мунньаҕын ыытта. Сиһилии Ольга Тарабукина кэпсиир. Анатолий Скрыбыкин салайааччылаах оробуочай бөлөх биир бастакынан Таатта үрэх сүнньүгэр урукку кэмнэргэ хаайтарыы тахса сылдьыбыт сирдэрин баран көрдө-иһиттэ. Посмотрели, здесь один из самых сложных объектов есть. Это вот на нижнем складе, так называемом, внизу по течению реки Татты, приняли решение о том, что в этом году обязательно проведем проектные работы, а на следующий год за счет субвенций, выделяемых на переданные полномочия, проведем углубление русла и расчистку русла для того, чтобы, ну, вот, обеспечить нормальный сток. Мунньахха сүрүннээн Амма, Алдан өрүстэр, Таатта үрэх бүгүҥҥү туруктарын, халааны этэҥҥэ аһарарга туһаайыллар үлэ-хамнас тула кэпсэттилэр. Ааспыт кыһын сир элбэх уулаах тоҥмутуттан уонна кыһыммыт хаара халыҥыттан сылыктаатахха, кэлбит дьылга ууга барар куттал хаһааҥҥытааҕар даҕаны улахан диэн сабаҕалыыллар. Март, апрель, апрель уопсайынан сылаас буолла. Блин, маайбыт буоллаҕына эмиэ сылаас буолун буолар, 1-3 градус примерно. Ол иһин өрүстэрбит быйыл эрдэ аһыллыахтара. Амма, Амма өрүһэ маай саҕалыытыгар аһыллыаҕа, ол аата 6-7 күн эрдэ барыаҕа. Онто билин эҥэргити Алдан Амма өрүстэригэр тустарын бүгүн кэпсэттибит. Оннуттан биллэн туран вопрос элбэх. Ордук ити берег синниититтэн хаҕалаан, орох иргэттэн ити этэргэлэ хары үөскү сирдэри үөскээбиттэр. Онон тиннэн саҥалы көрүүбүт эмиэ наада болар буолуо инникитин. Киэҥ ыҥырыылаах сүбэ мунньах түмүгүнэн ханнык да балаһыанньа үөскүүр түгэнигэр бэлэм олорорго эттилэр. Ольга Тарабукина, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.